kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo weikiwe sharabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri mitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mwoto tweet ase @Ndizi TV News ina otonyora uchumbe yao asenjira yobotira boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora korwa sinsemo chama chengumbwana sesmole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkiriye imeya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi nabakwanirya baminto ande onsipi asemontegereta sebitunwa byagusi oyo no Bishop Samuel Momanyi kurwe kanisa ya OPCG ege chini gosena ende lietalinda likoro kwa Nyabonge kubaligania asomorobelio obono mambia obokana Nyasae korwase ETV ya Ndizi korwase moje obosongo litangani na irani Nyasae mbuya mono asengenjo akoirelibaga naende gotegerereke bindi ekeiga gokoletera ande amangana Yesu amangana yo semelia amangana akoimukerelia abantu korwa enseme mogochie yende nene nindagete gukwana sinini igoro ye Christmas ekiagere Christmas no bono tuligereretie asegoninga netie tokumba maiso to sabe elinde tonyale go soma lingana le Nyasae tiga to sabe omuya naendo mochenu Nyasae oyo watu anjera litukolia lero koba moyo litangani na gwakire mbuya mono asengenjo motegererione na gwakire mbuya mono asengenjo TV yaito ya Ndizi na gwakire mbuya mono naenda sogotoa obo moyo litukolia lero gatogo soma lingana lyao na sabiro to kwanere na nyuma ye lingana lyao na sabire ngamagima y'abantanya ale gochenja andonshye se bale bantegerete litukeliga lya lero twasabira serie talia Yesu linene oyo rumotorio itotatebe amen wamina ngokwana toligoro ya Christmas Christmas ndete gokwana yani Christmas chinga kyukuigwa malio gikerase Christmas amasia koboleka mono Christmas ebyegwa bikugurukegima bantu bagoetana asengenjo y'chianga bande baetana asengenjo y'ndagera dagete gokwana igoro ye Christmas ekiya chagete asomwaka o 350 AD ne miaka mikuru sana kero soma igoro ya mangana ye Christmas bantu nango kwana bale amangana mange lakini ndete ngo kwanere kurwese perspective ekurukwanga yobo Kristo yani kurwensemo yobo Kristo Christmas ashobwenge doise ko butora lingani lyo likuru kunga Christ mass yani no mugando monene o Kristo inyigo naende buya Christmas no mugando monene o Kristo ekero togo serekea togo chingera omosimu ngabunoyo iga engakinga buneyo iga manyanga Christmas nige minetinga omugando monene oyo Kristo amen bwana asifiwe sana omuganda omonene o Kristo Yesu asega tabu kyaruka na inde ndagete gosoma ibere eyemo egotebanga asama tukalia ogochika gokorwa se Kaisaria Augusto inga omubaro bw'abantu olikwe asenze yonse oyo nororenge omubaro bw'elitangani oligetwe ekero Kurenio arenge governor o Syria abantu bonsi bakagenda kolikwa kera omuntu asomuchyoye na Yusufu nere akaimuka kurwa Galili kurwa somoje o Nazareth agatira kogenda Buyahudi
goika omochio Daudi okoro kwa Bethlehem ekiagera nigo arenge oyo bw'enyomba na eamate ya Daudi nindagete gusukana inde ebibungo bitari bike ntirimboke kianda omumalaika bw'omonene akabaurukira obonene bw'omonene bukababalira bagasowa n'omondo komunge na inde ntigera abo ekirogendete kombwatia na inde ntirimboke asininiga na inde ngende 14 obonene ase Nyasaye ole igoro mono na asense omolembe ase abantu baweneirwe nere teba mina andonsi asole emechandika bense ebibe bigaichura kirensemo na Nyasaye akaligereria kurwa igoro akarora mwanya abantu buna basirira sobugima bwabo akarora abantu buna batindete asokonywa akarora abantu buna batindete asobwanjani bwense yobosare kubwa kirengenjo omonene ageitina indaga kumia Biblia gonkwanera buyanga chinga kichigaika asobogima womoroberio onyasaye bwekomonyene Nyasaye nabwo atumoroberio okiraringana inga ase amatukalia ogochika gokarwa asomoruoti okorokwanga Kaisari Agosto oyo mindo yusu mukonyoroliere ire Maria muboko nobokubo Biblia gontebinga Maria mukonyoro bogo irio bolito obotarenge goiterase omoroberio mwanyabanto lakini bwarengo omoroberio Nyasaye ekerense elia salegete yonsi omonene akirigereria ageitia akarora abantu basalegete agakumi buna abantu abarakonyeke Yesu aganja akarwa sekero kyaye kyobonene akarwa sale kwego kimono asaikaransete amaraika akona komoterera buya abantu bakuna komosifu agatirimboka akaiburwa elinda anyale kumbolia anyale gontolia anyale kongoro kinjira inje amonaye ondigereretie ase television litukolia lero Biblia wandebinga Yusufu nera akagenda nera agatira gochia se tauni agatira senjerelie tauni ya Nazareti aliagariri kogenda Judea akagenda goika a Jerusalem amini akaenda goika Bethlehem ase omoje o Daudi ikiagera nere noyo omolenge buoro iboro ruo Daudi manana yesaba kusana nera agatira mbuya koigwera abantu banyasaye mbuya koigwera nonye nobugambi bwinsi mbuya koigwera nonye nabatuleti bekenyoro mbuya koigwera ekiagera Nyasaye nigale bwo mochoko na inde Nyasaye nigale oyo bwo moroberio na igule buya kerongo kwana linganiri lya Nyasaye Biblia wantebinga kobara sorogendo enda egachaka komuliana indi Mariam chinga kicho koiborwa chigahika igongo kwanere Christmas na indi na kwana yanga eliete Christmas no mogando monene oyo kobwate Kristo tinda getibwe belingane elio ekiagera ngo sukago chense amende ya kabere ninda getenko bolinga ki enjeroko lie Christmas nekene noro muganda oyo mobwa ba Kristo wosenende nigonjolete ebinto byao nimanyete bone kwengire busha nimanyete bono ya kwagulire mboli nimanyete bono iga wakanye nonyina sogo chikorara asemerobelia talia miya chinga kichobo Kristo ninganete bono ntagarabuya elindo manyanga ki Christmas crea Christmas no mugando monene oyobogolete Yesu Kristo Biblia watebanga alia somo chiolia ikiagara yari ngomobaro chiro mu chionse chika njiatuka Mariamu akonyara kuibolera goikaba kamoira ase obweli bwechombe akagenda akanyolera Yesu aroro na inde ekero Yesu atukalia Biblia ontebinga abali simbale balenga asigete bale kolisha echo shienene karugoro yaba malaika Sai akagenda goika sabarisha akabatebya tuabalete iramangana maya inga somoje ao Bethlehem oiboirwe Yesu oyoranyale kubulia ense
ogosemeri wachire, ogosemeri kwa Nyasaye wachire. Yesu kaiboirwe ogosemeri wachire. Yesu kaiboirwe amarwaire awenire. Yesu kaiboirwe emechando yao nkoerera serie talia Yesu Kristo. Teba haleluya, haleluya, haleluya. Amaraika bali bagatebya balishya inga Yesu oiboirwe ase omojie o Bethlehem. Bakayirira mono baganze kuburania ningitogokora bakagenda nebyewa kubaika somo jolia amaene bakamonyora Yesu mwana umuya oboirie bitamba byo Bwana obekire chianga chyo Bwana bakamotoye Nyasaye. Tindageti komenyaga bumono nindagete gosuka ensemende naende nkobolie iga ine ningigekogera togo celebrate gose togo chengera e Christmas ekiagera Yesu iboirwa se ense anyare gotoboria anyare gotokonya atorusirie mesigo yaito elinda anyare gotogo semeria kubogima boli bwa kale na kale nigo ero gosaba kwana wakira lituko ingambu yamborwe bintu byenseye lakini nyoleli bakwenda somo chiolia nigero gosaba kwana wakira lituko ingani ingetereme chane minge yenseye inyoleli baga yo asomo cholia ingiga kora togo celebrate ekiagera e Christmas no como chingera Kristo ine ekero kuligererie setauni yao ekero kuligererie chichi kyao abantu naki bago sherekea gose bago chingera e Christmas na kumirie kiagera abantu bande mamanyeti abantu bande bengira marua abantu bande no gotinda guoka abantu bande no konyoma guoka abantu bande nejisegi choka intongorete yanga ya Christmas amanda sitayo chisota de gio abantu barwana omokungo seriwa chisegi chiaro aroro ekiagera abantu batamanyeti Christmas. A Christmas number 1 no wochengera omoikoye oyokonyara kobori ensengima ekero Yesai boirwe ogosemeri watukire abachandegete inabanyoro gosemeria abachaire inabanyoro gosemeria abataringe na matumaini nonye nake narorire Nyasaye kuimukia abantu ekiara bamwariganirie asubugima bwabo nigo togochengera Christmas asengenjo yomo ikomo ya ochira sobo ikobwense ingo wasemeli nkwarengo lakini bono gosemelia kwanyalire gocha namende yakabere ekero Yesai boletwe Biblia onte inga balisi bakagoka na bonsi abaigwete inga Yesu iboirwe bagatwaro mogoko nigo togochengera litukerie kiagera igolire litukori omogoko ine era isakoba kwarwalire gosene egetuna sokogoro kwao kire kiobororo nene litukelimo mondacha gokonye akobete sinani akerusi ine tokomuyane limbu ya mono mbolense konye yasarekire mbole bibe konye byichira sobo ikobwenze mbole abantu konye bashiriyo gosemelia ekero Yesai borwa ogosemelia bukabo igo Yesu igaretiro mogoko asemioyo yeito ekiagere mechando bono teligo chikobaroro indatere nengo tebya mangana masiriniga ekero togo soma igoro ya Nyasaye ekero togo soma igoro ya Nyasaye buna yanje tense egenteke mongorora se Nyasaye ingelinga he showed us love agatworokia obwanchani nenjera atworokia obwanchani akamoro Kristo elinda iborwe achego tobolia ekero to kwana igoro ya Nyasaye igotokorora obwanchani na twamorora Yesu wetera sobwanchani ekyagera bono inatobe moyo asechinga cheito abantu ngomo chingera bale Nyasaye buneta keire abantu ngomo sherekea bale buya hanta babakurwa namba maite Christmas aya mosani ngokoletera namangana maya good news abamaraika abatete abalishi balienga ngobaletera tola mangana maya na inchirero ngokoletera ande amangana maya ngokoletera ayoboruti bwa Nyasaye inga Yesu iboirwe asense Yesu iboirwe ase ekegenga kienga bone ya Christmas elinonchole lyobogima bwao Yesu ko iboru kwahe no bonchole lyobogima bwao elindo monyole achenje obogima bwao kona basoma nalenge naki obo
Kristo buya mborobi obo Kristo buya no chenjia okorusia ayahetire ayara makuro ayara yokogeja ayara yebitina ayara yelibetu oyarusio rasobugima bwao elindo nyare kofa onyare kubika Kristo asobugima bwao haiga somo chobo songo enga kibune iga nigere kerere kenene basheke barureka bachira somo chobo songo ngane Christmas bagocha bagokorobo nyaka yaye kitelie Christmas okunoko gecha sobo siwa Nyasae ekerongo ligero lyo mochito usiengima nyamirengima ekerenyo goitana nyaramba no mochio lyo nyabonge abantu mbali gosherekea Nyasae Christmas yeke bunageta keire abande baitaba mwabo abande bagora marua abande batinda jipa no bamenye dasu jipa bakona botenga Sauli yako yani bagotenga Christmas liba mwene komonyora Kristo ngano gotinda bagotinda he mwanya bantonte gereta semambia bono Yesu oiboirwa se chinkoro cheto elinde to chencho bogima bweito to mwaliganie asobogima bweito abande banywa malero abande baseli mambia abande banywa malero abande baseli mambia babigete byange bisinini bagotara gitaoni beruseti moyo abantu no baliba ogujikubarandelie njiri Yesu tigabakonye mwaliganie Yesu asobogima bwao amatuka yabaira mabe musubati utakomonyora Yesu aye ogotebinga ki mind your own business wakuminga kiti kalende mind my own business mambi yaye karuelire karasegitanda atanyare kuimoka omonto yo nendo gwakire simi nga pastanga yore ochegonsabera yaya liringwa tebete mind my own business tiango teibone yakobwa telibaga inga monyole Yesu anja Yesu iburwa sobugima bwao aye mwanjire Yesu iburwa sobugima bwao Yesu koiburwa sobugima bwao no gutigo bonyaka Elio Yesu iburwa sobugima bwao no gutigo bare Eliese borwa sobogima bwao no gutiga chimbebe chiabandu kona gusukiboire antu bane baraba bwatibire chebibe abantu babwatebire chebibe bakolema bana gosukia balema bana gosukia balema bana gosukia litukeli mondo tigamare mayonse pi elinda togende komoroto ta Kristo asamare ine aseke nyorokiao abantu ngakibago celebrate ngakiabantu bande bago chingera litukeli igokonyora abantu bande bangatebusa abantu bande babangire chirumu bono bago chikorara abantu bande bono tugokwana igo bakale Dubai abantu ababalikire abantu abakora imirimo menene libanga babwenete koleta none chibese cyabo turandelie nchiri ya Nyasae basirira sebibe byabo elitukeli mabako bani Yesu nekero barasime cyane mokorera Yesu ko bwatelibaga nende kole ne chibesa tagota ko mokorera Yesu ekero asigitanda utabwatikende mokorera Yesu ekero bwata minus tagota ko mokorera Yesu ekera maina gokire ogojigoseka abantu babuga nkorerole mokorera Yesu bono igalibaga tinga kiechi gokuya kama gutabwata nanyoro musubati onde okuyake kelisieke okameru chombe ngomo bolingi babo kuyake kelisieke agande bingeke no kieko bwata amagorane amagana makongu monyore Yesu tinga kiechole buya enga kie no mwakoyo o December nakoga na iria bisie bya Nyasaye inagogo celebrate chinga bune chiga omonyole Yesu asobugima bwao omwalige ni Yesu achencho bugima bwao anja onchole likurwa bwasule tigabantu bakomanye inga kwa monyole Yesu asobugima bwao amen abalisi bali bakaira ebiyewa litukole 25 ogoli ebiyewo byao genda senyumba ya Nyasaye mwakire Nyasaye mbuyemono ikyairo tumire Kristo elinda bokobolia asobugima bwito orwe biego byao karwe biego bya ebiya iramandasi oli dukeli molie abakonyenya chiombe nyenya morase nyumba ya Nyasaye abakonyenya chimboli nyenya komorase nyumba ya Nyasaye narolire Yesu ngo osulikerale asema mbiyabono Yesu ngo oshugulikerale ayigoro moyo elinda nyale onchura obugima bwao tako nakolera aseme chando ya emenge nakoletire Yesu omwana Nyasaye oyole ne chingoro chioko nyara gonchura obugima bwao gusabanda monaye mana na mango wetera aye
kwa bangete emeroberi emebe Christmas yeke tiga monyore Yesu takona kunyuji busa boire chisigara obegito munuwa okona kugutango ochiro wasokeli elio kochimira ochi ya aya mwaliga ni Kristo asobogima bwao ngosabanda monaye ayo motegera lyone si kama Isao ekeronde te gusaba amonaye nayo ndagara te kurwera umuhende naye igwa masaba ya nayao igoro moyo elinde tusaba amonaye omonene Nyasae nakwira ne rimbu ya mono asing yuchinga kiechiga mbuyamona asinga nchomo tegere lyone naende mbuyamona ikiara kwa mwalibaga naende kwa mwafiengia ategereire okorandi oko kweli tukolia lero namanyire nabwate mechande mochandete namanyire nabwate emerobelie mebe chinga kiechiga che Christmas emerobelie mebe tige kwa serie talia Yesu Kristo merobelio yobonyaka kwa serie talia Yesu Kristo emerobelio konywa mabuogore kwa serie talia Yesu Kristo emerobelio yokogenda gukora obutumani kwa serie talia Yesu Kristo ilinda abantu bao bamonyore Kristo oyo bambetwe naende akaiborwa kabamboga kwa sengibe byetu emechano yao na motigeire Yesu abakongu bwao na motigire Yesu kero iboiru ono tako baneme chano naende emechano ya elire Yesu yebogoire yonsi omotegera lyone tiango tebinga Yesu bogoire emechano yao ayebono kabange komo tebya ngaki imbuyamono Yesu gakimbuyamono Yesu naende imbuyamono Yesu igo twasabira so kwegena ashiritaria Yesu oyoro motorito totebe amen mangana yagale turwamo Nomo Bishop Sami Momanyi kurwase kanisa yege chini opisichi enga kiye Christmas nabaganire bisibye bya Nyasae monyole Yesu asenkoro yao na kirege ntongenyale guchinja oyo tete gukwana monanje tumeke namba ya 07 nima teno takitama sabo aikwana monanje 0726564332 omonene anyale kuba sesenia kanisa yetu ya opisichi ngimamni kanisa Johnson habaganiriye bisibye bya Nyasaye omonene abandendere naende ugacinga gitoranya alikumira na sembeho Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia